Mba'éichapa peneko'ẽmi, mba'éichapa peime, tapeg̃uahẽ porãite Juzgado de la Niñez y la Adolescencia-pe. Mba'épa pejapo Juzgado de la Niñez y la Adolescencia-pe? Juzgado de la Niñez y la Adolescencia ha'e hína peteĩ institución oñenkargáva opaite mba'e opokóva mitãkuimba'e, mitãkuña ha mitãrusukuéra derecho rehe. Oĩ voi oñangarekóvo iderechokuéra rehe. Juez ha jueza-kuéra de la Niñez y la Adolescencia rodesidi ikatu hag̃uáicha roasegura oñeñangarekóvo hekopete mitãkuimba'e, mitãkuña ha mitãrusukuéra rehe. Ha rodesidi hag̃ua rohendu raẽ va'erã chupekuéra, rohechakuévo ijeda ha ityarõngue. Roasegura va'erã tojerrespeta ha tojejapo iderechokuéra. Tuichaite mba'épa pene rembiapo. Gracia mante ko información rehe.